I-chat mo, Pinky-on mo sa DZGB. kaiba ang lalaking hindi inuumaga. Mga impormasyon asin pangyayari sa palibot mo. Ipapinki mo kay Henry M. sa DZGB. Mga istorya nin karahayan asin naginibuan. I-share mo, pinky-on mo sa DZGB. Pinky-on mo! Maray na hapon, damerienda, merienda, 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 merienda. Oy, kumusta po kamuga boss? Welcome po sa programa. Pinky on mo baby. Ngayon pong aldaw na ini mga tugang in Friday, pizza 19 po, kan bulan na Abril. Sana po kamugabos ayos. Sana po kamugabos mga tugang marhayang kamugtakan sa mga oras na ini. Libre po sa anuman na problema asin din ning kapahamakan sa buhay. Day po mga tugang nin kapalpakan sa buhay. Day po nin anuman na magabat na helang na pinaghampang. Ta mapagalon baga po pag naghihelang. Ang sa tuyang tao, kita pong mga tao. Kaya maray na hapon po Legazpi City, Provincia Canalbay. Maray na hapon po mga tugang, mga taga-Sur Sugon, oy, maayong adlaw sa aton mga taga Dangog diyan sa San Probinsya San Sorsogon. Siring man po mga taga Masbate, maayong hapon sa iyong tanan. Mga taga Camarines Sur, mga taga Camarines Norte, good afternoon and magandang hapon po sa inyong lahat, mga nakatutok sa satuyang social media. And of course, sa tuya tabi mga tugang na mga taga Catanduanes. Mayay na ay daw. sorry po. Madagitan kita kan mga nabigutan dyan sa Catanduanes. Hindi ba? Good afternoon tabi kay Renen de los Reyes ang sa tuya tabing amigo dyan. Alright, o bueno. Mga tugang, hanggang po kitang alas 4 ng hapon, digdi po sa DCGB, ang sa tuya tabi ng mga kasangga, sa technical department, siring man po ang sa tuya ng mga kababayan, mga tugang na nakatutok sa tuyang Facebook, ngunyan pong pagkahapon, ini po ang lalaking hindi inuumaga. So mga gusto tabi na mag-participate, sa kuha na muna, itago na muna sa inyong mga cellphone na sinibapat, ini po na programa nindong madadangog, recorded po ini, while on live po sa inyong lingkod, may nasa secret. Okay, o bueno, ang sa tuya tabing tataramon ngunya na hapon sa tuyang programa. Ang tataramon tangon yan tabi madali lang tahilingon ko so tataramon tangon yan na sa tuyang na research tabi ni Ronald. Ang tataramon tangon yan na hapon duwa ini ang saro tangga. Yan. Ano na kung sabi yung kantangga? Ang tangga. Pero ngayang tangga ang pung kanyog. Yan. Pero igwa akong aram na attire nin tawo nang apod tangga, di ba? Tangga. Itong naka suang kwa niya, ang bado niya gari. So nakahang baga na matapos igwa ki mga raffles pataas pababa. Yan. Apo naramdaman ko ito kan aki pa ako. Nakailing ako sa mga daraga duman sa muya. Wow, ngayon nakatangga. Yan. May tangga-tangga mga tugang sa iyang palda o kaya sa iyang bado, di ba? So ngunyan, mga tugang iyan po ang sa tuyang tataramo na tangga. Pero tabi sa mga kahoy, igwa mang kipigaapod na tangga. Yan. Iyan baga na, ini po usually, mga tugang, iyo po ini ang pigagamit sa tuya tabi na mga kahoy. Di ba? Yan baga sa kahoy. Kahoy. Lalo na po sa puon kanyog. Yan. Yan bagang nyog, pigtatanggahan niyan, pigtigbas, titanggahan niyan, para mga tugang tungtungan, pataas. Yan. Napod tabi kan tangga. Ang kahoy, iyo man, pero po usually, mahiling mo tabi ang nyog, igwak ki mga tangga. Nyog, di ba? Ang mga kahoy, na garo day basta-basta na sasakat, bibugtakan iyang kitangga. Kaya sa kahoy po, di man ugarin pigaparagibuhan ang kanta. Siyempre po, mararaot ang kahoy, pagigwa tabi, nintangga. Yan, di ba? Yun tabi, tangga. Sa English, ang apod niya tabi, mga tugang step. Step, step. Di ba? Hagdan, stair. Yan, stairs, kondakol. Mga tugang na tangga. Yan, di ba? Kaya sa mga teenager mo niyan, gawin na magod ara man tataramo na tangga.
Di ba? Kita, kamo tabi na mga maedad na, ako nasa middle age po ako. Ang bugiro ka nga yabuy. Nasa middle age po kita. Kaya po mga tugang, pero may paukod baga kayo, ano nga ya ang dai na papakinabangan sa nyog? Ang simbag, tangga. Day may pakinabang ang tangga, mga tugang, pag siya po buhay pa. Pero pag tumba na, ngayaan nyog, tangga tabi ang dai na nagpapakinabangan. Di ba? Kaya ito nga, may kaklase ako na ang apelyido niya mga tugang, tangga. Di ba? Igwa kitungga. Yan. Igwa mga tugang kibayle. Di ba? Di ba may bayle na tungga? O tangga? Tama. Stoy, mga misis. Mga misis. Mga mister. Excuse me po. Excuse me po. Iga po kikwan. Iga po baili bagang tangga. Di ba? Iga baga. So, tararang tang tarararararang. Tanggo nga ito, boss. Ayo pala na di. Tanggo pala, tanggo. Pero pag tanggo, may baile na tango, di ba? Tango, yan. Alright, o sige, yan po sa tuyang tataramon mga tugang. The word for the day is tangga. Iga akong sarap padiding na research. Tabi, ini natangga, research ni Ronald. Ini po na saro. Iga akong na research. Ang word niya tabi, ki. Ano nga niya? Ki. Yan. Ki. Araw ng word na ki. Sounds familiar, adi? Sounds familiar. Ki. Yan. Ang ki po, so, paglukso na ang bitis na saro day nagduduot. Yan, di ba? Kung duwa ang bitis mong gamit, ang apod kaan, jump, high jump. Pero tabi kung sarusan ang gamit mong bitis, sa paglukso mo, sa paglakaw mo, ang apod kaan mga tugang ki. Imagine na nindo, kamong mga teenagers ngunyan na nagdadangol gidi po sa satuya na programa. Iyan ang bitis nindo, tabi, tumindog ka mo. Pag tindog nindo, itas nindo ang sarot bitis, either left or right. Itukal, habang nakatindog ang sarot nindong bitis, left or right, maski arin dyan, halimbawa nga nakatindog mo sa right mo na legs, itukal mo ang left. Yan, itukal mo sa natitindugan mo. Pag itapos, lumukso ka, maglakaw ka, nagja-jump ka, napuntabi kan mga tugang sa Bicol, ki. Yan. Nagkiki ngaya, tamakulog ang bitis. Nagkiki ngaya taigwa ngaya ki, arthritis ang sa ibong na bitis. Yan. Iyo tabi ang sabihon, mga tugang kang tataramo na ki. Okay. Nasabutan, Nasabutan tabi. Yan tabi. Kung ano naman naglog naman sa isip nindo. Di ba? Ki. Yan. Okay. Yan tabi. Mga tugang ang satuyang words. Dalawa yan. Ki and tangga. Okay. Bueno. Ayan tabi. Mga tugang ang satuya na mga tataramon ngunya na pagkahapon. Ang katuyang kan satuyang word for the day yan. Mga words. Ma-refresh ta so sa tuyang isip kan mga tataramon na kang panahon buda sa mga aki pangunyan at least naman kung nadadagol nindo sa mga tataramon mga tugang ang siring na bagay iyan tabi mga tugang makakadagdag lamang kaaraman tan mga teenager ngunyan usually gabos halos na mga teenagers de naman tabi aram mga tugang kung ano ang gustong tataramon tabi kang mga word na suanoy. Yan, de tabi aram ang tataramon kan mga word na suanoy. Okay. Yan tabi. Mga tugang ang satuya na tataramon tabi ngunya na pagkahapon digdi po sa tataramon hindi po sa DCGB. Okay. Sige, okay na? Ano ini?
para po sa tuyang word for the day. Okay? O sige, sandali lang ta. May nag-text kaya sa kuyang bigla. Ay sandali lang ta. May nag-text. Sige, pasensya na kamunta. Okay. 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 Ano yan, pigigibo mo dyan? Alright, sige. Mga tugangan sa tuya, tabi ng mga samno sa pagkabuhay ng tao para sa mga tao na negatibo ang pag-iisip. Yan, ha? Para po mga tugang sa mga tao na may negatibo perming pag-iisip. Gabos man baga kita, nagkakaigwa nagiging negative thinker, paminsan kita gabos. Pero, marauton pa rin ang tao na perming negatibo. Adi, nakakaraot da tabi mga tugang. Kaya dapat, ining 8 klaseng negatibong attitudes dapat da tabi haliun ta ini. These are the negative attitudes, mga tugang, of unhappy people. Yan. Ang mga tao da na perming negative, perming kontra, perming mga tugang na kung ano-ano ang pigigibo sa buhay na permi na sa nang negatibo, kung di ka dit sa na negative siya. Bakod ang mga maugmang mga tao yan, according to experts, no? Bakod ang mga maugmang mga tao yan, ibang nagkarari paro, puro problema sa buhay, gari pagka aga-aganin malos ang pandok, karo Biyernes Santo. Garong Biyernes Santo, mga tugang ang pandok. Sabi, mga tugang, igwada tabi kiwalo na negative attitudes. Chronically chronically unhappy people. Yan. Pag sinabing chronic, so grabe na mga tugang na ugali nin tao. Pero so talagang malala na. Yan, di ba? Gari, tama ba? Gari malala ang sitwasyon. Sabi, pero ang mga attitude na mga tugang, sabi nga ni John Milton, may bidin si John Milton. Si John Milton, taga dyan sa Buraguis. Ay bako, gari naglipat na sa Pawa, John Milton. Sabi niya, sa libro niya na Paradise Lost, the mind is its own place and in itself can make a heaven of hell, a hell of heaven. Salbatan. Day kulugod na sabutan. Maray palugod day ko binasa ini. Day kulugod binasa ini. Sabi, mga tugang, almost all painful feelings have their source is an incorrect way of looking at reality. Yumananggad, ano? Ang gabos na mga tugang na mga makukulong na namamatian mo, mga negatibong bagay mo, yan na tabi, hali mga tugang sa bako tama, incorrect way of looking at reality. Iga baga ki mga tao dyan na ibahon man kaya mga tugang so self-pity, iba man so talagang negatibang, pero paminsan gani tama man na magtaga, iba man kaya dating kan so humble or humility, di ba? Pero sabi digdi, ang saro databi mga tugang na negatibong attitude na nakakapamundo sa tao, iyo ang primero, ang self-defeating talk. So tabagang pigdidegrade mo ang buhay mo, self-defeating talk is compromised of messages we send to ourselves which reduce our confidence. Nakakabawas dakan sa tuyang confidence, asin po nakakabawas din performance. Nakakapababa databi kan sa tuyang potential, or most probably pinagsasabutahin niya to an sa tuyang sadiri. Tama? Yan natatara. Ay, ngayon, ko kaya yan. I'm not good enough. Bako nga niya ako maray talagang tao. Nata daw nga niya iyan. Bako nga niya ako maray talagang tao. Maluyang nga niya ako dyan. Di kamo na sana nga niya ta. Kamo yan mga maray. Di ba? I don't talk, I don't have what it takes. Yan. Wara nga niya ako, kayan. I'm going to, ay nga niya, pag ako nga niya inintra mo dyan, sigurado nga niya tabi, na day man niya ako tatao kayan, kaya nga den maasinso, day nga kita maasinso, pag ako nga yan, pig para sabay-sabay mo dyan.
Kung ikada tabi, kita, ika, ako, kita gabos, ika, ako, Bicol, kita gabos, yan. Engaging, kung yan da tabi, garo nagiging habitual self-defeating talk, is like having a false friend. Oh, sa kabaga. Yan na tabi na pigpapara degrade mo ang buhay mo, pigpapara tataraman mo sa diri mo na arog ang pagkatawo mo. Pero da tabi, igwa ka ki, ano nga ng false friend? Igwa ka tabi, kibarkadang bako totoo. Di ba? Who puts you down all day long, yung mananggad. Ano? Igwa ka da kibarkada mga tugang na nagpapadown sa moral daw and you become your worst enemy and annihilating mo na. You become your worst enemy and detractor. Imagine ang buhay mo, pig-arugan mo ka yan. Diba? Yan databi saro na negatibong attitude nin mamundong tao. Pero bako man sugaring niya, nasubrahan ka naman na grabing hambog mo naman, grabe ng pagtubod sa buhay mo. Sobraho naman ito. So katamtaman sa nadatabi, di ba? na gari ka na. So anong may mga tao baga na aram ang gabos, istoryahin mga tugang ki sa US, aram niya, istorya ki sa Europe, aram, istoryan mo kan irarom kan daga aram niya, all knowing na mga tao, mapagalo nun baga narog ka na di. Yeah. Number 2, one, igwa na tabi kita ki attitude mga tugang na negatibong assumptions. Pirmi kita kontra, pirmi kita mga tugang habo, pirmi kitang, ano nga nang apodkaan, pirmi kitang suklat. Di ba? Malisan nindo yan. Sa mga meetings, sa opisina kan gobyerno, sa mga pribado, kung saan man tabi kitang opisina o saan man kamo sa barangay, pirming suklat. Dahil nakilamang kinahiling na tama sa nakatukaw sa pwesto, suklat na sanang suklat. Namalisan nindo yan. Namalisan nindo. Yan na tabi, mga tawong negatibo na ugali. They are unhappy people. Mga mamundong tao na yan, mga tugang na mga tawong yan. Kaya dapat daita iyang pigsasabay sa satuyang grupo, asin dapat daiyan tabi. Sindaman na magsarabayan na parehong mga ugali. Taga bagaki, aram mo, nagkakasarondo mga tugang pagparehong ugali. Di ba? Maski baga sa magbararkada, mayang mga parehong ugali kayan. Magbararkada, nagkasarondo ta pareho, haralabaan, kamot. Awinda, karaman na po. Pero, alright, ano pa ang ano yan, ang pigaapod na negative comparison with others. Dito na ang mga tugang ipagparakumpara na negative ang buhay ta sa iba. Sabi digdi, one of the easiest and most common ways to feel bad about oneself is to compare yourself unfavorably to others. Nahiling mo na yan. Di ba? Nahiling mo na, ay, di ko nga mas matibay ka ngayon sa kumigoy ka, na ngayon pahit dyan ta, mas matali ka sa kuya. Ika ngayon, matali ka, ako ngayon maluya, kaya ika na ngayon dyan. Ika ngayon, matibayon ka ngayon, kaya ngayon, ako ngayon maluya man, gusto na ngayon ako sa bagay na ini. When you find yourself wishing to have what someone else has, yan. Kung biga para iling mo databi nan sa iba na igwa siya and feel jealous, o inan matindi, nakakamati kanin pagseselo sa tawong yan. Iyo baga, aram mo ngaya, ako ngaya, talaga ngayang maluyaon talaga ngaya ako. Tapos siya ngaya, pirming yang napupumot, ako ngaya dai. On the other way around, igwa man ki mga tao na siya mga tugang nagiging jealous, nagiging envy siya, ta siya po mga tugang, pagtubod niya maurag siya, dahil siya nakakabugtak sa posisyon. Kaya habo siyang magsunod, duman sa mga nakapwesto na maluya sana. Yan. Inferior or inadequate as a result, bilang resulta na tabi, na ikatabi, nagsiselos ka, pig-compare mo sa diri mo, na maluya ka kumpara sa iya, inferiority complex, bako mare ang resulta, ikadatabi, you are having a negative social comparison moment. Sabi sa research,
ang habitual negative social comparisons. Pag sinabing habitual, pirming iyo, gibo-gibo mo, dahil ka na, pirmi na sa nang iyo. Minakaw sa database sa tawag ki experiensya, nin stress. Diba? Anxiety, depression, and make self-defeating choices sa kabaga. Diba? Arog pala niyan kayan. Next. Negative rumination about the past. Ay, dahil na da, pagparumdumaan mga negatibong experiensya mo sa buhay. Sabi si Abraham Lincoln, sabi kan writer ka na, databi, lost 8 elections. Alam mo Abraham Lincoln pala lost 8 elections, failed twice in business and suffered a nervous breakdown before he became the President of the United States. Medyo nagka-diferensya pala siya sa pakon, Pag-ikuan, di ba? 8 beses na, ayun man talaga, totoo man. Di sa tuyang syudad, pero mga tugang na mga tawan, sigang kandidato, dahil man ang gagana, sige sa nang kandidato niya, na timingan niya, na dahil nakiibang kandidato, gumina na siya, dahil nang iba. Di ba? Iba nga, nakulon kaya. Pero, ining mga tawang ini na may possessive, mga tugang pag-abot sa services, marayan sa ng serbisyo. Di ba? Iyan databi. Then na pagparunduman sa imong pas na mga maraot mong nakaagi. Kung ano databi ang nakarahayan mo niyan, iyo na databi ang rumduma, bay na databi pagparunduman mga maraot na nakaagi. Yo. Disempowering beliefs about difficult people. So pagtubod mo sa mga tao databi na ang tao, ay bay na nga ang tao ngayon, arog nga ayan kayan. Yan. Di databi kita kayan. Ilingon mo databi ang karahayan ng tao. Kung di say, ay, bayan na nga kanta. Di man yung katultuli ka uron yan. Makaoy, kritan sa kayo mag-uroron. Perminas na. Di man yung kamugtakanaan. Uda, ay, bayan na maribukon nga yan. Bayan na nga kaan. Di iba nga yan. Sinismis ka pa nga yan. Siguro, bayan na nga yan. Bayan na nga pagparama. Diba? Negatibong attitude databi ang kitawo. Bayan na. Totoo ba ko? Totoo ba ko? O kamong nagdanagogon yan. Totoo ba ko? Totoo? Di ba? Totoo ba ko? Bayan na nga pagparawa yan. Dahil man niya. Dahil ibang nga niya, kayo wal mo lamang nga ang pag-abot kang panahon. Di ba? Yan tabi. Mga tugang na mga attitude tabi na saro sa mga bako maray. Mga negative attitude nin tao. Desire to blame. Kita databi mga tugang na mga tao. Ano ang blame? Ang blame? Ang basol baga sa blame? Ano nga ang Bicol can blame? Ano nga niyan? Ang Bicol baga can blame? Basol. Sa Tagalog, ang basol mga tugang magatol. Sa ulo. Pero basol, it's a kind of blame. Blame can be defined as a holding others responsible for our misfortune. Pigbabasol mo databi ang ibang tao sa sitwasyon mo ngunyan. Do not do that. Bako mo sa ibang tao nagibok ang future mo, ikadatabi ang nagibok ang future mo. Amen? Yes. Di ba? Ay, bayan na nga yan. Paano nga yan? Sip-sip nga yan. Tapos may araw ka yan. Di ka magbasol sa iba kang sitwasyon mo ngunyan, ika ang nagigibok ang buhay mo. Tama. Bako man pa ko nang dadagit. Ina nakasurat digdi. Pigbabasol mo ang neighbor mo. Pigbabasol mo ang katrabaho mo. Pigbabasol mo ang ago mo, ang tugang mo, ang mga relatives mo. Kan sitwasyon mo ngunyan. Dapat nagpursigi kita, tangali databi kitang maging maray. Pero, ang gabos na ini mga tugang, may exemption ini. Di ba? Ining pinag-uruan tangon, igwa siyang exemption, mga tugang. Sabi nga ni, igwa siya bako man siya, relative talagang mangyayari. Igwa siya mga exemptions na pwedeng mailing kung nata mga tugang araw ka na bagay. Struggle to forgive yourself. All of us, aram nindo mga kapingki, kita daan tabi gabos, nakaka-experience nin sala.
Nakakagibo kita nin sala. All of us make mistakes. When you look back at your past deeds, perhaps there were decisions and actions you regret. Oh. Kung bigla para balikan mo dayan ng mga nakaaging at. Di ba? Bigla para balik-balikan mong mga nakaaging yan. Bayan na tabi. Bayan na kaya yan. May pagparabasulan sa imong patawada. Pagpaminsan, ay, de ko lamang ay mapatawad ang sarili ko sa ginibo kong ini. De ka yan. De ka yan, kapingki. Di ba? De databi. Paragibo mo databi ang self-blame for the blunders made. De ka databi makakaabante. Pirmi ka ng takot. Tama? Pirmi ka ng takot. Mga tugang sa dapat. Ben na databi. Halion mo databi, halion tada iyan, negative attitude databi yan na. Nadidipisi lang kitang patawa dun mo sa imong buhay. Kung di mo na patawad ang buhay mo, lalo na di mo patawad ka sa imong mga kababayan. Alright, ito. Last point natin sa mga samno sa pagkabuhay. The fear of failure and making mistakes. Yan. Ang takot tada ang mga tugang na masala, asin magbagsak ang sa tuyang plano, iyan databi, ipinagkukonektar mga tugang sa perfectionism. There is no perfect mga tugang in this world. Ang perfect lang ang sa tuyang kagurangnan, ang sa tuyang mahal na Diyos, sa tuyang kagurangnan na si Jesus, ang sa tuyang Lord the Father in heaven. Siya po ang perfect lang. Maski nga ng demonyo, bako siyang perfecto. Ang demonyo na minasugot nin tao, bako tas sabing perpekto, ang Diyos lang ang perpekto sa satuya. Kaya databi, di dapat kita matakot na masala. Di kita matakot na bumagsak kita. Di ba? Ako nakulon akong mga failure sa buhay. Kaya ito nga, gusto ko man ngaya ako magkuro cum laude ngaya. Kaya ko ngaya ako ini salbatana, lumuwas sa mga grade ko sa Spanish. Natatabag problema ako kaya. Iyan ang buhay. Kaya databi mga tugang, the fear of failure in making mistakes. Haliyon ta databi yan. Alright, iyan po ang satuya ng mga negatibong attitudes nin mga unhappy people. Yan, mga negatibong attitudes databi nin mga bako maugmang tawo. Yan, di ba? Kaya po kamo tabi ng mga nagdadang kita gabo sa nagdadangog mo niyan. Halion mga tugang ano gali na pagiging negatibo, day magparamurot sa kapanintawo siring man mga tugang ulok-ulok sa nakamo. Ang gibuhon nindo arog sa natabi kay Shara Liro na kairiba ko na pinmisang naka-smile pagkahuron mo. Gero day siya namumundo ilingong kasanabo da minaugmahon na mga tao day lang sa kabuutan nin tawo. Kamutabi na mga parantabay sa DCGB Radio, day magparanegatibo buda mga tugang pirmisan na kitang happy tayan tabi ang karahayan nin tawo. Kung kita mga tugang pirmi negatibo day tabi masinson sa tuyang futuro siring man mga tugang iba pang mga tao. Kaya nga ni baga may mga tao magindaraga o soltero, haluyon no na makaagom tasinda mga tugang naghahanap panin mga tao. Kundi say ngayang perfecto para sa kuya alaga day kamang kimakukuha dahil lang tabi tayan mananggad ang tao. Okay? Okay. Mga tugang, ang mga helang kangatay, arong kan fatty liver disease, alcoholic hepatitis, asin cirrhosis, mga helang po nadara kan sobrang pag-inom nin alak o pagkaon nin taba. Tapos ang kaugmahan, kundi ka mo magbabago, asin tanganing maugmang atay, kay puha na sabayan po nin proteksyong Liver Aid Silimarin Capsule. Ang Liver Aid Silimarin Capsule, para sa salud asin proteksyon kang atay. Ini po may silimarin halis sa herb, natural kaya ligtas. Ang silimarin kang Liver Aid, antioxidant po na probadong epektibo sa pagtaon ng proteksyon. Sa oral daw na pag-inom kang Liver Aid, pwedeng mapugulan o mabawasan ang danyos sa atay. Epektibo man ang Liver Aid sa pagpugol kan paghubag kay ni. May bisyo man o wara, mahilig uminom o dae, mas maray na isabay ang Liver Aid Silimarin Capsule o oral daw. Para daing tama sa atay, mas enjoy ang pamumuhay. Kaya liver lovers, mag-Liver Aid na para sa baskog na atay. Ang Liver Aid Silimarin Capsule, mababakal sa mga panginot na butika o drugstores nationwide. Yan. Okay, magbabalik po ang programang Pinky on Mo Baby. Mga tugang,
Makalipas lang kay ni na nagkapera niya tong mga patalastas. Diyan lang po kamo. Hindi sa tercer distrito maugmaan mga tao sa imong pagserbisyo. Congressman Didi Cabredo, maski sa inka man magduman, madaling ranihon maaasahan. Para para siratit sir o driver ka man, estudyante simpleng tao tinatabangan. Kung Didi Cabredo, salamat po sa imong marhay na pagserbisyo. Kung Didi Cabredo, tunay na progresibo ang tercer distrito. Cali, Cali, pop, pop, Bobby Cali, pop, pop, Cali, Cali, pop, pop, Cali, para sa perky ang mood. Cali, pop, pop, bubbly ang sarap. Cali, pop, pop, sparkling apple, pineapple, uy, meron ding light. May Cali sa malapit, babili ka na. Cali, Cali, pop, pop, bubbly Cali, pop, pop, feeling good, sarap. No alcohol ang Cali, kaya bubbly sarap for everybody. Admissions, it's the time to rewind your school days. St. Agnes Academy, Legazpi Alumni Association Incorporated invites you to this year's General Alumni Day. Admissions Rewind. Admissions Rewind. Gather in gratitude, celebrating 112 years of Benedictine education. May 5, 2024 at the St. Agnes Academy Gymnasium. Retro Dance Fitness Activity at 7 a.m. Registration at 1 p.m. Holy Mass at 3 p.m. To be followed by medal, donation giving, and turnover ceremony, Merienda Cena, and the Jubilarian presentation. Let's rewind and reconnect. Let's gather in gratitude. Admissions Rewind. The St. Agnes Academy General Alumni Day. Don't forget, May 5, 2024. See you there. Gobernador na, abogado pa, yan si Governor Greg Slagman. Dakol na programa, dakol nang naitabang sa mga paraoma. Pati sa edukasyon na imo maikumpara. Kung ang hururon naman sa kalamidad, sinisigurado ni Govlagman ang satong seguridad. Murang pinipiling edad, pagkabot sa pagtabang, gabo sa iya paranday, daig diyang makakalamang. Supisyenteng bulong sa mga ospital, pag-asikaso kampondo sa gobyerno nasyonal. Pag-usbong kibanwa sa iya iyang gigibuhon, mga pangako niyang daing niya bastang papakuon. Mga barangay sa iya ay urugmahon, tatao makita mo talagang si Gov mapuutod. Pamilyang Lagman, probado na ang serbisyo, may paninindugan, asin ugwaking prinsipyo. Gobernador Rex Lagman, tunay na padaba, ang albanis. Gobernador Rex Lagman, maaasahan. Ubo, plemang nakabara, hirap sa paghinga. Dapat may dalang ginhawa. Kaya lagi kong bitbit, Plemex Forte Capsule. Ang Plemex Forte Capsule ay gawa sa halamang lagundi. Ginhawa sa ubo at hika. Magaan dalhin, madaling inumin. Plemex Forte Capsule. Basta lagundi, Plemex. Vitex Lagundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Tanggal ang plema, tigil ang ubo. Maluwag ang paghinga sa Plemex Forte. Basta lagundi, Plemex! Ang Plemex Forte Lagundi Capsule ay mabibili sa pangunahing butika o drugstore na malapit sa inyo. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spas and invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Kabarangay, si Heaven Peralejo to. Lamang ang panalo, Ginebra Ensenado 2024. Mas pinalaki ang prices kesa last year. Sali na! Terms and conditions apply. See posters for more details. Promo runs from March 16 to June 30, 2024. For DOH at PSFR permit number 0221 series of 2024. Drink responsibly. Henry Maceda, ang pink on mo, baby! Balik kita mga tugang sa programa, digdi po sa DCGB. Uy, madali na mag alas 4 nin hapon. Digi daw kita sa satuya na mga pasensya na kamo di kita ngunyan kimahiwagang tanog tabi. Good morning, good afternoon.
sa mga nakatutok mga tugang sa tuya tabi na Facebook Live. Siring man mga tugang sa mga nakatutok tabi sa inman na Partikan Mundo. Asin magin sa mga nasa harong. Mga tugang sana, konsensain sana kamo dyan. Good morning, tabi sa Indo Gabo. Digi daw kita sa... Digi daw kita mga tugang sa mga health tips, ano. Aram mo, kaya, mas maray kaya nagkakaong kita ki mga prutas, ano. Aram nindo mga tugang kan, ano yan, ang benepisyo kan pagkaon ki kwan, ki pako. Ano ang pako? Uyang baga na pigagamit mga tugang sa kinurubong. Uyang baga na pag may aurora, naling nindo yan. Yan ang pag may aurora baga, may ling nindo ko dyan mga tugang ki mga pigagamit sa kinurubong. Anapod ka sa muya, kinurubong sa mo, napod kaan. Actually, kanyaon ako sa bulod, sa totoo lang, di ko aram na iyang palan mga tugang pigakaon. Unferns pala, yan na, lingawan ko lang sa apod mi kaan. Pasabi, pigtotok bas misanan sa kwan. Iyan tabi na fern, mga tugang, sa totoo lang, di ko kung di ako nakababa digdi, kundi ako nakababa digdi sa Legazpi, di ko mga tugang ma-imagine, masa na sabutan, nang pakupalan, pigkakaon. Pako, no? Kaya di ko, ngayon nga ko, pigkakaon pala din dahon na yun. Sa mga nga ko, pigkuan lang ini, pigbuburog tak mga tugang sa kwan, pigbuburog tak lang iyan sa, sa pag may aurora kami, gigimuming payag-payag yan baga sa mga, tapos bibog takan ki imahen. Doon pala na klase may pig-apod na fiddlehead. Pwede gapat ning sarong klase mga tugang nin pako. Maray pala na yan ang pako. Taon pag i-restoryan tatabi yan mga tugang na pako. Actually, hindi ko aram kung apod kan sa Tagalog, pero digdi sa tuya, talaga, nawara, lugod sa pigbabasa ko, madali lang po. Nawara sa kuya na, madali lang, nawara sa tuya na pinaggon health benefits. Nawara, lugod fern. Yan, oto na. Pako, alright. Anong mga tugang ang karahayan dakan pagkaong kipako? Sabi digdi, ang pako, mga tugang, pigagamit pala iyan na fertilizer, medicine, food, and decoration. O tama mananggad pala, diba? Ang pako, pigagamit na fertilizer. Nadahon ka ang mga tugang na alang na, maridang fertilizer yan. Bulong, pigkakaon, asin, dekorasyon. Tama, tapig di dekorasyon may talaga sa aurora kang panahon. Ang mga native na habitats, ang ferns tabi, nagiserbi nindang purpose sa stabilizing soil, and preventing erosion. Iyo. Taampuon kaya na pako, mga tugang, pag tinanong mo, nakakatabang mga tugang iyan sa tuya na sa tuya tabi na pag-erode nin daga. Pag tinanong mo, iyan kaya matagas ampuan mga gamot baga, matagas ampuon, kaya nakakakuan tabi siya, nakakabenepisyo mga tugang sa bagay na. Sabi digdi, pagkaon palang ferns, paminsan mga tugang, may allergies, no? May allergies pala iyan. Pero databi, aram na ko saan masiram ang fern. Ang fern, mga tugang, masiram sa nito? So, ito bagang sumay kismikwik. Ano nga nang ngarang kan salbatan ng iyan? So, pigsup-sup. Sa pigsup-sup baga, piputol ang puro, tapos gigataan kimaharang, tabagwang. Yan, tabagwang. An kaya baga, ang apod kan sa English na tabagang kismikwik.
Ang apod tabi kaya sa kuan, kiss me quick. Di ba? Dahil mo basta-basta makasup-sup, kung dahil mo biglaon, pipatagisup sa na yan. Kiss me quick. Yan. Tabi, tabagwang. Masiramon bagaan, bugtakan mo kipako. Buda mga tugang ampako, pampadagdag sa gatas kan bago, mga tugang mag-aki na misis. Pampagatas po yan na pako. Yan. Gata. Tapos pako. Tapos diyan sa bugtakan mong dit na harang-harang, ay salbatan ng siram. Unfern that tabi used for pwede palan sa may rayuma. Ano? Ang apod palang kampako, maiden hair. Ang apod ka, maiden hair. Ang apod. M-A-I-D-E-N, hair. Maiden hair. Adyentum pedatum. Biyod pa lang ang kuwang kaiyan, ang apod kaiyan. Iyan databi, ang pigagamit databi so marginal wood fern na ang kuwan mga tugang, ang scientific name, Dryopteris marginalis. Used for rheumatism. Yan. Basta fern pala, nabubulong, alibawa dayan nga kuan mo, itapal mo da tabi sa rayuma. Paminsan nga ni pala may mga fern man nabulong mga tugang sa asma. Okay? So yan, pati pala ferns used for gynecology including menstrual, postpartum, and breastfeeding. Oh, dakulo nun pala yan. Fern used for the blood. Yun. Okay, yan tabi mga tugang. Pero kadaklanda tabi mga tugang sa mga fern. Dahil man pigkakaon tabi. Pili man sa nang pigkakaon na fern. Matinubuon bagaan. Buda. Pagawin nga ni ang mga tugang na pangkwan, pang dekorasyon tabi. Pwede siya mga tugang na masitas. Pero sa totoo lang, sabi ko sa Indo Kasabago, na-discover ko lang na ang fern palang pigkakaon. Hindi ka na ako nakababa sa Legazpi. Sa bulod, dahil man pigkakaon yan. Pigdidikuran may tabi, iyan mga tugang na fern. Alright? O bueno, tabi, yan po ang satuya, mga tugang na mga dagdag na istorya, didi po sa DCGB, ngunyan tabing hapon. Pero aram nindo, mga tugang, ansaro sa, kung halimbawa ngaya, kwan kamo, ay ano yan, ang pagkaon na maray ngaya, kung medyo lang ko ang blood sugar nindo. Si Ma'am Brenda, nailing ko kaini, so lang ko ang blood sugar nindo, yan tabing kamote. Si Ma'am Brenda, halang ko ang blood sugar ni Ma'am Brenda. Detabi siya mga tugang nag-ano yan. Detabi siya nag-ano yan. Detabi siya nag anapod kay ni, nagme-maintenance. Iyo. Madali lang. Tabago yan, nagkamuting yan. Maintaining blood sugar, stability, benefits from quiet high content of fiber. Prevents anemia. Yan. Ang anemia baga, so nakakaano yan, so maluy ang kapulahan kan dugo. Benefits from quiet high content of iron. Nakakabawas databi nin bad cholesterol. In increasing good cholesterol in the blood. Benefits from, yan, di ba? Yan databi ang karahayan. Kaiyan, mga tugang kung kita databi na mahilig na magkaon, kaiyan. Okay? Yan. Sige. Basta, pero, ang ano man na bagay po na sobra, tabi, bakoan maray. Ha? Anything, mga tugang na sobra, tabi bako maray. Dapat, gabos na pigakaon ta sa lawas ta, gabos tabi yan in moderation. Tangani po na, dahil kita ki problema. Ano? Diyan naman kaya, nagparakaon kita, bingayang maray palang ngayon sa kawan. Nagparakaon ka kadakol, mga tugang na mga, anything na, ang ano man tabi na sobra, bako maray. Diba? Yun nga, ibagang mani. Dapat kayan, so, kung sa ng pagkaon mo, bako na nasubrahan kita. Yan po mga tugang nakakaraot man sa lawas nin tawo. Okay? O di sige, ano yan? Ngunyan tabing Friday o dyan na hapon tabi. So mga masirimba dyan, pwede ka muna magsimba anticipated mass. Okay? O madali lang ta. Igapa kita kidagdag na mga samnungon niya na pagkahapon sa tuya na programa. Kumusta po ang mga estudyante dyan? Grabe ngunyan ang ang panahon tagari naman.
na kuha naman sa pag-eskwela tata nagkaigo baga ki scheduling mga tugang ki ano yan ki mga pag-eskwela mga tugang sa satuyang palibot. Alright, uni po bago kita magpaaram mga tugang sa satuyang programa ta mag-aalas 4 na po nin hapon. Hay na nga nito, so gusto kong ihiras sa indo. Nawara lugod. Nawara. O yun na. O di sa kwan palan ano sa ano ngunyan petsa 19 ngunyan next week pa man palan ito ng mga aktibidades na ito. Pero ngunyan mga tugang na mainit ang panahon na kwantabi o sa ano yan sa naging discussion ni Dr. Chris Yanan, mag-ingat tabi kita sa dapat dumangan sa kita sa mga mapriskong lugar permi lalo na mga tugang so may mga problema sa ano yan sa high blood, kung high blood ka dapat po dahil ka basta-basta na nagpapara ano yan dahil ka po basta-basta na nagpapara balad, dahil po ika nagpaparabalad tabako tabi maray mga tugang iyan sa tuyang salud tapag tinamaan ka mga tugang nin pagbalang nin high blood yan madagdagan ang heat stroke mas maray po kita mga tugang na magpreparar. Okay? O bueno, mapaaram na tabi kita mga tugang di po sa tuyang programa. Masunod na ang iba pang mga programa hindi po mga tugang sa DCGB. Mabalik po ako sa aga sa iba pang mga programa as in edisyon mga tugang kan DCGB sa programa niya tong Morning Hirit as in po sa Radyo Klinika magantabay ka mo ta pag-irestoryahan ta mga tugang an epekto epekto kan grabing init grabing init mga tugang sa tuya tabi na ataman na mga hayop yan epekto ka na init na iyan sa mga pets niya to mas maray po na mataawanan kita kitipta kaya nga ni kita nag-ataman ki mga hayop para po mga tugang makwanta mataawanan taman sinda ki maray na serbisyo sa satuya na mga kababayan. Mas maray na serbisyo, as in mas maray man mga tugang na trabaho sa satuya na sadiri. Okay? O de bueno, mga tugang mapaaram na po ako sa pangaran kang Bilog na Tropa, kan Bilog na DCGB, ngunyan pong Aldaunin Friday. Salamat kan sa inyong pagantabay, didi po sa programang Pinkyon Mo. Thank you, goodbye. Maray na hapon po sa Saindo Gabos. Kabarangay, si